Dino, duket se përgatitja shkojnë në mënyrë më të mirë, realisht edhe kushtet mundsojnë diçka të tillë. Cili është vlerësimi yt për pjesën e drejtashme? Pa mislim dhe kë trenizit i në të prevarit e koj i odigraf me dosega, se na dobro i në visoko nivo, i imafën protivnici koji se kvalitetni, odigraf me dobre në të prevari, mislim dhe ka polika doajgeme do posakovanata forma. 7 sezone je pjesë e Shkëndijës dhe duket sigur dëshiron të kompletosh një dekadë në klub. Pavarësisht të gjithave, klubi dëshiron të të ketë në radhët e saj. Ndërsa duket se ti je i kënaqur dhe kjo rezultoi me kontratë 3 dyvjeçare. Po mislim dhe ka në obostrano zadovoljstvo go prodlužihme dogovorot od 2 godine. I ova ke bide 8 sezona za mene vo Shkëndija, zašto da ne napravim i 10 godine. Se nadam dhe ka ќе имаме здравје, добра соработка и ќе можам мојот максимум да го валам и да го давам за Шкендија. И клубот да иде се понапред и да предонесуваме сите за една подобра Шкендија. Бесон се кој клуб мунд бај мир филмиш на Европа, па стаја да на кампионатен вендор? Полека се составува тимот. Мислам дека ни требат неколку надпревари да влеземе у форма. И европските надпревари ќе бидат супер тест за нас. И за првенството, така да се надевам дека во првенството ќе освоиме оваа година титулата. Имаме квалитет, но само треба да се работи од надпревар на надпревар и да бидеме терпеливи, да знаеме што сакаме и да целиме сите заедно кон едно нешто, а тоа е шампионска титула и куп титула нормално.